Ka pu phuah Tuan Sian Piang, ka min Piangno, John Piangno zong kici, U Piang zong kici ama. Cih dan hi. Kei kong gen dia leh kia zong, dena lianpi a tawh zong kibang in a hang, a company kibang lo i cianga kibatna zong om, a kibat lohna zong om. Ciang hiah video dan ka bawl ven ka hih teng kong gen sang heu hiah video en leng kitel zaw lai bak. A tunga ten honsak un la. Tua in pang ne le minute khat val deuh khong ei, minute 2 tak. Ko hi dan te maw kong lak. Tua dan teng hi. Tawmcik, bangcia gen kik ning na. Pasian in leitung a khuavak omsak hun cin maw. Tua khuavak a tangsak dia meibawl teibawl ci sei lo ia. Tua dan hi na. Kei tulaitak a kei i sangkahna hileh i hua hi teng tawh zong kinai in kei pen kum 5 kah kul maw, kum 5 kah in nasem kawmin tua pen kal khat a nih vei ni nih kah in ni khat pen nai 3, nai 6 ta, kal khat a nai 6 tua ka nasep le tua sangkah kawm tua pen a kisam maw, kum 5 kah limlim kul. Tua cianga nai 8, nai 5 le lang pan nai 8 le lang ciang hi na. Hih pen i ngimna saupi nei a, a pan hi ke kih zo khol lo dia. Bang hiam cih leh nasem kawm. Tua zong hi ciang zi le ta khong a nei ten bang hamsa zaw deuh maw. Ei bel khat bek kilai in phadawm. Ina. Tua ciang journeyman cin i journeyman kei a bang pen kum 5 ka phak khit ciang journeyman suak thei. Tua journeyman ka suak khit ciang a tuate pen amau le amau a na sem thei ding ngiat maw. Hi amau le amau a na khempeuh hih thei di ci ziau ni. Gentehna bang hih mei, hih meite bang a tan theih nading a hua a tengah a bulpi. Tua a bulpi bawl tua pana hih mei khau pa. Ciang hih en i muh loh hang a paih khong a pai to ve paih. Tua paihte pen ko khut tawh i kuai. Bender cin tua, bender tawh hih maw. Tua pen hih theih nading a tencia zong siam mahmah kul e. Tape measure pi ciang khong tua a tunga number te khong theih siset kul. Cih dan hin. Lianpi cih taka high school lai tencia khong i thupit bawl kia le a kisin kikkik dan hin. Tua khat high school lai ten zong tencia khong hoihtak na serious mahmah le cin uh. Tua ciang i ko tulaitak ko company khat le khat bel kibang lo. Ko ahi, ko hi ei le ko zong hotel khong zong hi ciang inn khong hi, company thak di khong a kibawl bang le tua sungah ko meite khong bawl in thuah a cih dan maw. Tua teng dan hi. Tua teng dan hi ka delh leh. Dot nop khong om ta maw. A sum bel i a sang tawh kisai tun bang kum khatna first year, kum khatna sang kahte bang le tua za ngah, a kum nihna cianga tua za khang to, a thumna cianga khang, a lina cianga khang ci dan e, a kum khat khat a pai to maw. Tua hi in tua ciang dena ka cih dan company khat le khat kibang lo. Gentehna nang kum khatna a sangten kum khatna hong piak tua za mah ve, tua za hong piak hanga a company a na lut cianga a company ten hoih hong sak le siam sak le amau tua sang tam zong pia thei. Tua pen amau thu. Ci danin nuamsa ing. I mi tawh zong kithei maw, mi tampi. Ko bang le kei union cin ken kipawlna khat nei e, tua hi leitung bup ah IBEW cin International Brotherhood of Electrical Workers cin. Kei bang hi le journeyman khong ka hih khit nai lo hang zong tun zong hi le state dang khong na sem thei. Ci dana tua ken card nei ka cianga maw, card dan khat ci nei. Tua pai theihna nei ka cianga tua tawh kei pai thei. Ci dan hin nopsa ing. Nopsa ing ka cihte i theih dingah min nasem, min sang kah ta cia, ai ke nasem ta cia, va eng gawp zong hi pah lo maw. Ei a di zong hi lo thei. Gentehna bang sang kah, kei nasep bang no tun mu nei ciang va ut pian din a hang no a lai zong hi lo thei e. Cih dan ka cihnopna ei i uk mah i sem leng nuamsa. Kei bang kei i uk hinteh cin zong ngaihsun ing. Topa tung lungdam ei le no cung zong lungdam. Amen. Amen. Thank you. I vekpi in ding to dia.